KSA Arnam lang pi branch sahin pen Kacharli also phan kerap kapajirpon. Kang budet pen kacholong ji aphan kachanungri amen rupali teron pi arong lake nokbe teron arong pio balipathar PS bokajan kang buadim lake balipathar bazar lasi chuningri alamte lapuhenlo labangso mani pas along ke do documents lake voter ID Aadhaar card ATM card lapen tangka pharoing ko rapho mani pas longa bangaling pusitame aning kimi pen nang churitan tha pusi rupali tron pi ahin pen chuningri padupon la aber ke jangan number long nang humri non pusi alang lipen tham pachini kanghon lapen kajinso henlo pirthi along kethenai lo kachirap mate kerap henlo pirthi along nongme kemenai lo lason si KSA Arnam lang pi branch amepu Anilson teronta inuglo school kidun itum amuso sendel awe pu theklong si ake hai Anilson teron sendel kepachonam ji aphan tangka asap sewet sita kerap kepajirdu Thank you. Amen kan? Serdi. Serdi. Rong hati. Betul kan? Serdi. Rong hati.